Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar teman-teman semuanya? Semoga teman-teman selalu dalam keadaan sehat. Gimana teman-teman puasanya? Semoga puasanya tetap lancar ya. Oke, ketemu lagi bersama saya Wahyu Still in the Garden. Nah, kali ini kita akan jalan-jalan, kita melihat koleksi Anturum Jemani dari salah seorang teman. Ini juga salah satu anggota dari komunitas Bawor di Kandang Kidul ini ya. Nanti kita akan intip-intip koleksian anturiumnya apa saja Dan kalau misalnya ada yang belum pernah kita review Akan kita review juga Jadi jangan kemana-mana Tetap stay terus di channel Wahyu Hasbi Dan jangan lupa untuk menekan tombol subscribe Dan juga tombol notifikasinya Oke kita langsung saja berkeliling Nah ini kalau yang pojok bawah ini ada juga ya Mangkok juga atau cut keke Kemudian sampingnya ini ada sepelitan dari biji Ini bijinya Scorpio dulu Ada dua Oh ini pojok juga ada ini ya Nah ini masih tetap sama Ini biji tapi di split ya daunnya tebal kemudian memang memanjang ya memanjang pinggir daunnya meliuk tapi ini keren ini bentuknya juga bagus roset kemudian warna varigatanya juga mewah ya nah ini tadi yang juga Oke kemudian nah kalau ini pasti teman-teman juga sudah familiar ya Ini ada mangkok dewan daru Nah ini mangkok dewan daru memang salah satu dalam tanda petik ikonnya Bawor juga Karena teman-teman dari Bawor juga banyak memproduksi mangkok dewan daru ini ya Mantep ini kalau mau dewan daru itu Oke kemudian nah ini sebelahnya kalau ini ph eh, broken heart ya mangkok ph atau grandpa nah ini ada yang mencuri perhatian ini ada yang kecil ini ini mangkok ini mangkok varigata ini memang untuk bahan ya bahan rosetan ini juga dari biji nah ini memang untuk bahan-bahan rosetan memang kita eh, Pelihara dari kecil, ya. Kita tata dari kecil. Nah, ini juga ada hibrid lagi. Ini hibridnya, tapi ini mantep, keren, karena seratnya ini kasar. Ini oke, coba kita cek, ya. Kita review coba ini. Nah, ini bisa teman-teman lihat, ya, dia teksturnya, daunnya itu memang kasar, berkerut-kerut, ya ini dari biji jadi memang hibridan, kayak mirip-mirip memang e, karakternya kayak itu ya kayak Charlie, terus kayak e, Cakar Bedek gitu ya, karena bentuk bentuk daunnya dan juga teksturnya tapi ini ya dari biji ya, jadi memang masih non lem ini tapi ini mantep ini, nanti bisa dibesarkan kalau memang roset, bisa nanti diperbanyak ini Kemudian ini juga dari biji juga, hibrid juga. Teksturnya ini kalau bentuknya juga mirip-mirip kayak alkapon, kayak naga Pasah ya. Cuman daunnya ini tebel kaku. Oke, selanjutnya ini hasil seplitan. Nah, yang tadi teman-teman tahu ya karena kita memang banyak memproduk dewan daru ya. Ini seplitan dewan daru split dua daun, ini tiga daun malah ini sudah keluar satu tunas, eh, satu pupus daun baru lagi. Nah dewan daru itu memang mirip-mirip eh, ya 11-12 kayak pasopati, cuman kalau pasopati kecilnya seperti ini memang karakternya sudah terlihat banget. Tapi kalau dewan daru itu terlihatnya hmm, kalau sudah remaja up ya. Nah kalau sudah seperti ini, ini karakternya baru benar-benar kelihatan ini. Dewan Daru itu memang cekung banget daunnya tebel seratnya juga rapat ini kasar rapat Nah kalau teman-teman pengen lebih mengenal mengenai Dewan Daru ini bisa teman-teman cek di video yang sebelumnya ya, sudah pernah mereview lengkap mengenai si Dewan Daru Oke kemudian ini ada Martel ini ya Martel Martil gitu ada yang menyebut Martil Martel juga Nah ini juga bahan juga Untuk rosetan juga Martel itu Dia Warna daunnya hijaunya Hijau tua mengkilap ya Seratnya juga dia rapat Ini yang ukuran remaja up. Daunnya Kaku dia ya Tulangannya juga Menonjol ini daunnya kaku seratnya juga rapat ini ini juga kayaknya ada splitannya ya Coba kita lihat tadi ada yang dua daun seplitan martel ini nah ini nah ini seplitan martel ya dua daun ini juga masih pelgol atau masih nempel bonggol ya keluar dua daun ini Wah ini bisa teman-teman lihat ini seratnya dia rapat ya kasar teksturnya mantep juga ini martel keren ini ini masuknya variannya ya mangkok sebenarnya ya varian mangkok karena memang cekungnya juga dia dapat karakternya oke ini martel oke setelah martel nah ini ini juga yang belum sempet atau belum pernah kita review ini ya ini ada ada gagak emprit ini Nah mungkin teman-teman juga belum familiar ya dengan nama gagak emprit atau baru pernah mendengar malah sebenarnya gagak emprit ini varian yang sudah lama ya terah lama cuman memang masih jarang ya Coba kita tampilkan juga untuk arsipnya nah ini gagak emprit ini memang dia bentuknya itu kalau jadi itu rosetnya wah uh, mantep banget ya daunnya tebel seratnya kasar eh, teksturnya kasar ya seratnya rapat kemudian benar-benar tebel warnanya hijau kehitaman ini juga hasil seplitan ya dan kalau tidak salah ini produknya dari Mbah Jack ya atau Pak D Joko Utoro ya mohon dikoreksi juga kalau misalnya salah ya ini karena jarang beredar juga ini jadi mungkin ya teman-teman belum familiar ya tapi ini salah satu eh, yang banyak dicari juga ya karena memang karakternya kuat keren ini si kakak emprit ini oke kita lanjut ke atas ini rak atas kalau rak atas ini juga seplitan-seplitan juga banyak seplitan ya hijauan-hijauan ini ini ada seplitan CE atau kobra edan ya banyak juga ini seplitan kobra edan terus kemudian uh, ID, ID yang lain ini juga seplitan juga ini tengkorak ya mangkok tengkorak yang ini BH ya, grandpa. nah, ini juga banyak grandpanya usia-usia remaja ya karena memang seplitan-seplitan ini memang masih kecil-kecil ada yang 2 3 daun tapi ada yang sudah banyak juga ya daun 8 sampai 10 nah, ini memang banyak yang untuk ditata ya atau benar-benar dijaga kerosetannya ini BH atau mangkok grandpa Terus kemudian coba kita lihat di bagian bawah. Nah ini juga ada splitan Osram. Nah untuk Osram juga pernah sempat kita review juga. Jadi silahkan teman-teman cari video-video sebelumnya ya mengenai si Osram. Kalau Osram itu memang mirip-mirip kayak CE, kayak Cobra Edan. Cuman memang sedikit banget perbedaannya ya pada bentuk daunnya terutama pada pucukan ya pucukan daunnya itu jadi memang 1112 kayak Osram kayak selendang itu memang mirip-mirip Oke teman-teman itu tadi jalan-jalan kita melihat koleksi anturum Jemani di kandang Kidul sebenarnya ini masih banyak ya mungkin nanti kita bisa lanjutkan pada video yang selanjutnya mohon maaf apabila ada kesalahan ada kekurangannya seperti biasa kritik saran ataupun masukan ataupun koreksi ya silahkan teman-teman tulis di kolom komentar atau juga teman-teman yang pengen uh, informasi atau sekedar sharing-sharing atau pengen membeli anturium jemani bisa menghubungi nomor WA yang ada di deskripsi sekali lagi terima kasih salam hormat kepada seluruh pecinta anturium dan seluruh komunitas anturium di Indonesia tetap semangat tetap jaga kesehatan wassalamualaikum Assalamualaikum, Warahmatullahi Wabarakatuh.